Good afternoon everyone. I'm Brandon Torres, BSHM, first year, Block 8. This is my activity midterm. Then go to the search bar and search Microsoft Word. Microsoft Word. Then click insert picture. Go to downloads and insert your picture. Then resize and click square. Then I'll introduce myself. Random Torres. And centered. I-centered natin, ikit na natin yung pangalan and Control E. Then, para dumikit yung picture, go to the insert, format, positioning, and then sa nangyari, and then adjust natin yung picture. Then highlight, then Control B and Control U, then Control Shift P, adjust the font size, and okay. Then enter. Lagay ko ang aking course and block and year, BSHM, block 1 and 8. BSHM 1, then block 8. Then Control B ulit and Control U. Ayan, para magbago ang ganyan. Then bago natin yung kanyang font style. Highlights again. Then 18. Then enter. Instructor. Johnny Garcia. And then enter. Then start natin ang ating introduce myself. Hello everyone. I'm Brandon Torres. I'm 19 years old. 10 years old and from Poblacion East, Mingan, Pangasinan. And then enter. Then ilalagay po natin yung bullets. Enter. Then if ever kayo anong gusto nyo, I'm interesting or hobbies, depende po sa inyo. But sa akin, magbabago tayo.
natin is interesting in, then enter, lagay pa natin yung bullets. Play basketball enter. Magbabago po tayo ng fonts dito. Ngayon natin siya. Ang magbabago ng fonts is Ctrl-Shift-F. Yan, pwede po kayo magtingin dito para makita niyo yung font yan. Pero, di yan. Ito sa algorithm lang. Yan. Para play video games. Enter. Then, Ctrl-Shift-F ulit. Yan. Arial black na arrow. Yan. Listen to music. Yan. Then, oops. Ang pag-undo pala is Ctrl-Z. Yan. Undo natin if ever nagkamali ka. Ctrl-Z lang, ma-undo mo na yan. Then, enter. Then, back to, yan. Centered natin po ulit. Then, lagay po natin. Then, adjust pa natin ulit. Ctrl-Shift-P. Go to 20. Yan. Then, my skills. Yan. Then, tap. Enter po. Then, i-click na po natin yung number 1, 2, 3, and 4. Active listeners. Listeners. Number 2. Personal communication. Number 3. Teammate. Number 4. Adaptivity. Yan. Then, tapos na. Then, before we proceed, bago po kayo mag-click ng picture, pwede po kayo mag-control O to open files. Yan, dito nyo pwedeng hanapin yung picture nyo. Yan. Yan po. Pwede nyo po siyang i-ano rito. Pag nag-control O kayo. Control O, then find the downloads. Ito na ba, wala rito siya. Kaya yung ginawa ko na lang is yun. Kaya wala kasi rito sa files ko, kaya ginawa ko na lang insert. Yan, insert. Pero in case na meron naman po, Control O. Pero if ever na wala, insert. Yun po. Then, underline. Yun. Underline ito yun. Then, ito pa. Kapag magka-cut kayo, pwede nyo siyang pag ika-cut nyo, pwede nyo siyang yan. Ang cut is Ctrl X. Then, Ctrl V. Pag ika-copy mo naman po, pag ika-copy mo siya, ito ulit, Ctrl Z ulit ang undo. Yan. Yan po. Then, if gusto mo siyang i-copy, gawin siya ng kopya,
Basic lang, highlight mo lang po. Highlight mo lang po silang lahat. Then, Control C. Go to these files, then Control V. Yan, ganyan lang. Meron pa dalawang files na yan. Then, kapag i-print mo naman po, click Control P. Yan, pupunta ka na sa print, then hanapin mo na po dito yung printer nyo or anong print nyo dyan. Then, yun lang. Control V lang kapag i-paste. Control C kapag copy. Then, kapag i-save naman, Control S, go to the files, and files. Then, go to your local C. Yan, yun lang. Dito nyo nilagay. Then, save. Ayun, wala pa lang pa. Doon na lang sa new folder. Dito na lang. Then, save. Then, tapos. Okay na. Save na. Yeah, gawin din. Kapag i-click nyo yung Control D, pupunta rin lang kayo sa one style. Then, pag Control A, select all. Yeah. Select all ang Control A. Gets ba guys? Okay. Then, next ko na. No. Then, go to your thing. Then, yun lang guys. Alright.